Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita lanjutkan ngaji kita pada pagi hari ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma 'alal rasuli illal balagh. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Ma 'alal rasuli, ora ana iku ing atase rasul illal balaghu kejaba mung nekake lakum kadhe sira kabeh. Wallahu lan ing hale Gusti Allah iku ya'lamu pirsa sapa Allah mak ing barang tubetuna kang padha ngedengake sira kabeh itu ziruna tegese padha nglahirake sira kabeh minal amali nyatane saking amal wa malan barang taktumuna kang padha nyimpen sira kabeh itu khfuna tegese padha nyamarake sira kabeh menusang amal fayu jazi mongko bakal mbales sapa Allah kum sira kabeh bihi klan amal. Qul dawa sira Muhammad la yastawi ora padha apa al khabisu perkara kang ala al haram tegese perkara kang haram wa thayyibulan perkara kang bagus al halalu tegese perkara kang halal. Walau ajabalan senajan gumunake ka ing sira ai sarra tegese mbungahake ka ing sira apa kasratul khabisi akai perkara kang haram fataqu monggo padha wedi sira kabeh Allah ing Gusti Allah fitarki ing dalem tinggal haram ya ulul albab wong kang padha duweni akal la'allakum supaya sira kabeh iku tuflihuna padha bejo kabeh ai tafuzuna tegese padha bejo wa nazalalan temurut apa ayat lama aksaru nalikan padha ngekeh-ngekehake sapa wong Arab su'alahu ing takon Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawe Allah ya ayyuhallazina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina la tasalu aja takon sira kabeh an asya'a ing suci-suci ing pira-pira perkara intubda lamun di ketokake la itu zirul ta'isa lamun dilahirake apa asya' lakum kadhe sira kabeh iku tahsukum tasu Allah kum ing sira kabeh lima krana barang fiha iku tetep dalam masalah minal masyaqqati nyatane saking perkoso wa indas alu lamun kudu takon sira kabeh anha saking asya hina yunazzalu ing dalem mangsane diturunake apa al-Qur'an fi zaman Nabi tegese ing dalem zamane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tubda mongko bakal diterangake lakum kadhe sira kabeh al makna ing maknane ida sa'altum nalikane padha takon sira kabeh an asya saking pira-pira perkara fi zamani ing dalem zamane Kanjeng Nabi yang zilu mongko nurunake sapa Allah al-Qur'ana ing al-Qur'an bi ibdaiha kelawan jelasake asya wa mata abdalan kapan-kapan jelasake ha ing asya sepenapi saat monggo ngrekasake kum ing sira kabeh fala tasalu monggo aja padha takon sira kabeh anha saking asya qad afa teman-teman wis ngapura sapa Allah Gusti Allah anha saking masalah masailatikum dari sepira-pira masalah sira kabeh takone sira kabeh fala ta'udu monggo aja padha baleni sira kabeh wallahu lan ahli Gusti Allah iku ghafurun dat kang akeh ngapurane halimun dat kang aris qad saala teman-teman takon ha ing asya al asya dari sepira-pira perkara sapa kaum min qablikum sang sadurunge ira kabeh anbiya ahum tegese para nabine kaum fa'ajibu monggo padha jawab sapa anbiya bibayane ahkam ya kan pira-pira
keterangan hukum asya. Suma asbahu mongko nuli padha dadi sapa kaum asoru dari padha dadi sapa kaum biya lan sebab soal kaf dadi kafirina padha kafir kabeh bitar kihim lan ninggale kaum al amala ing nglakoni biya lawan masalah biya lan ahkam majalah ora ndadekake sapa Allah majalaran dadi ake syaro ade seorang nyare ataki sapa Allah Gusti Allah mimbahiratin nyatane saking masalah bahirah unda wadon wala saibatin lan unda saibah wala wasilatin lan ora unda wasilah wala hamin lan ora ham kama kadin barang kana kang ana sapa alul jahiliyati penduduk jahiliyah yaf'aluna kang padha nglakoni sapa alul jahiliyati hu ing ma rawang riwayatake sapa al-Bukhari Imam Bukhari an Sa'id bin al-Musayyib saking Sa'ad bin Musayyib ola dawuh sapa Sa'id al-bahiratu utai kang aran bahira iku alati kang yamna kang nyegah darroha ing susune bahirah litawagiti kanggo pira-pira berhala fala yahlibu mongko ora kena ngepuh ora kena meras ha ing susu sapa ahadun wong suci nan nasi saking menungso wasaibatu lan utai saibah alati kang kanu kang ana sapa kaum iku yasibuna padha nyediake sapa kaum ha ing saibah li alihatihim kadwi tuhane ahlul jahiliyah fala yahmilu mongko ora kena nggawa ora kena muati alih ing atase saibah awasya'un suci wal wasilah lan wasilah iku anak kotu unta al pikru kang isih prawan tu bakiru kang natepake prawan fi awalin tajil ibli ing dalem kawitane kawine unta bi unsa lan wadon sumatasna mongko ngumpulake bakti dalam sause bi unsa lan unta wadon wa kanulan ono sapa alul jahiliyah iku yasubuna padha nyiapake padha nyediakake sapa alul jahiliyah ing wasilah litawagitihim kadwi pira-pira berhalane alul jahiliyah in wasolat lamun ketemu in wasolta lamun nemokake sapa sira idama ing salah suwijine unta loro bi ukhra lan liyane laisa mung ora ana iku bainal ma antarané unta apa dikrun apa dakarun lanang utawa apa dikrun penyebutan nyebut wal hamulan utai ham iku fahlul ibili unta lanang unta sing biasane dinggo ngawini unta wadon itu ham yadribu kang mukul sapa durabu tukang pukul al-ma'duda tukang dicawesake faida qada mongkon alikan wis tutuk sapa durabu tukang pukule wada'u lan padha ninggal sapa alul jahiliyah ing unta litawagiti kadhe boro-boro berhala wa afau lan padha ngapura padha nyepekake ing ta minal hamli saking muatan ale ing atase unta fala yahmilu mongora kena nggawa ale ing atase unta apa syai'un suci samu padha ngarani sapa wong-wong alil jahiliyah ing unta alhami diarani unta ham walakin alladziina lan tetapina wa akeh kafaru kang kafir sapa ladina
wa yaftaruna lan padha gawe-gawe Allah ing atase Allah al-kadziba ing gegoroan fi dalika ing dalem mengkono-mengkono bahira saibah wasila lan ham wa fi nisbati lan dalem nisbate dalik ilahi maring dalik wa aksaruhum lan luwih akeh kaum iku la yaqiluna ora padha duwe akal sapa kaum anna dzalika temen sedene mengkono aturan saibah wasilaham iku iftiraun gawe-gawe li annahum karana temen sedene ahlul jahiliyah iku pola du padha manut sapa ahlul jahiliyah fi dalam aturan-aturan abaahum ing bapak-bapake ahlul jahiliyah. Dawe Allah, tidak ada seorang rasul, seorang utusan kecuali tugasannya hanya menyampaikan risalah Allah, dan Allah Maha mengetahui apa yang diperlihatkan tentunya dari semua amal, juga apa yang disimpan atau disamarkan, maka semua amal itu Allah akan membalasnya sesuai dengan amal perbuatannya. Katakanlah Muhammad, tidak sama sesuatu yang haram, yang jelek, yang buruk, juga sesuatu yang baik, yang halal, tidak sama. Walaupun yang haram, yang buruk itu sangat menakjubkan, artinya bisa menyenangkan. Sesuatu yang buruk walaupun itu menyenangkan, contohnya seumpama korupsi, hasil korupsinya banyak, pasti orangnya senang. Walaupun itu sangat menakjubkan atau menyenangkan, itu sama sekali tidak boleh dilakukan. Maka takutlah kepada Allah supaya kamu meninggalkan semua yang khabis dan kamu boleh lakukan semua yang thayyib. Wahai orang-orang yang berakal, supaya kamu semua beruntung. Artinya keburukan sesuatu yang haram walaupun itu menyenangkan, itu harus ditinggalkan. Sebaliknya yang baik, yang halal, itulah yang kita kerjakan, yang kita nikmati. Itu adalah perintah Allah bagi orang-orang yang berakal supaya beruntung. Kemudian ayat berikut turun ketika banyak sahabat banyak tanya kepada Nabi. Para sahabat banyak tanya kepada Nabi, maka turunlah ayat, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu banyak tanya, jangan sedikit-sedikit tanya ketika sesuatu yang ditanyakan itu dijelaskan, maka itu akan menyulitkan kamu, karena sesuatu itu ternyata lebih berat untuk kamu lakukan, kecuali ketika Al-Quran itu masih turun. Boleh bertanya kepada Nabi ketika Al-Quran masih turun. Artinya kamu boleh bertanya kepada Nabi SAW ketika beliau masih ada, maka Al-Quran yang akan menjawab semua pertanyaan kamu. Karena kebiasaan Nabi ketika ditanya oleh sahabat itu, Al-Quran langsung turun menjelaskan apa yang ditanyakan oleh sahabat tersebut. Jadi makna yang sebenarnya, apa yang kami tanyakan dari sesuatu ketika masih zaman turunnya Al-Quran, itu Al-Quran langsung turun dan menjelaskan. Tetapi apabila sesuatu itu, apabila dijelaskan itu menyulitkan kamu, maka jangan sekali-kali kamu bertanya. Dan Allah sudah mengampuni dari semua pertanyaan sahabat Nabi ketika bertanya kepada Nabi, kemudian dijawab oleh Al-Quran.
Dan Allah itu maha mengampuni juga maha aris, halim. Halim itu aris, artinya lemah lembut. Kemudian ada suatu kaum itu bertanya sebelum kamu semua. Artinya ada kaum sebelum kaumnya Nabi Muhammad itu mereka banyak sekali yang bertanya kepada nabinya. Kemudian dijelaskan oleh para nabi tentang hukum-hukum sesuatu. Tapi setelah dijelaskan hukum-hukum tersebut, ternyata mereka kebanyakan kafir. Artinya meninggalkan hukum Allah yang telah dijelaskan dari pertanyaan mereka. Mereka meninggalkan, mengamalkannya. Itu umatnya nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad SAW itu banyak yang tadinya bertanya kepada nabinya, kemudian setelah dijelaskan ternyata berat bagi mereka, kemudian mereka tidak mau mengamalkannya. Allah berfirman, Allah tidak sama sekali menjadikan hukum tentang bahirah, tentang saibah, tentang wasilah, tentang ham sebagaimana yang terjadi di zaman jahiliyah. Mereka melakukan itu semua. Diriwayatkan dari Imam Bukhari bahwa Sa'id bin Musayyib itu beliau menjelaskan apa itu yang namanya bahiro. Yang namanya bahiro itu adalah unta perempuan yang air susunya itu tidak diperah. Tidak boleh satu orang pun memerah susu unta perempuan tersebut, yang ternyata unta perempuan itu disediakan untuk berhala-berhala mereka. Kemudian yang namanya saibah adalah unta yang disediakan untuk berhala-berhala mereka. Maka tidak boleh untuk membawa muatan-muatan, itu namanya unta saibah. Itu aturan orang-orang jahiliyah. Kemudian yang namanya wasilah itu unta perempuan yang masih perawan. Kemudian awal-awalnya tidak boleh dikawinkan, dia hanya dikumpulkan dengan perempuan. Tujuannya adalah itu juga untuk dipersembahkan oleh Tuhan-Tuhan orang jahiliyah tersebut. Kemudian apabila menemukan semua itu nggak ada penjelasan yang jelas. Kemudian yang dinamakan ham itu adalah unta laki-laki yang biasa untuk mengawinkan unta-unta perempuan itu. Kemudian mereka dipukul, yang disediakan ketika sudah dipukuli, disediakan kemudian ditinggalkan hanya untuk berhala-berhala orang jahiliyah. Dan mereka juga tidak mau memberi muatan kepada unta-unta ham tersebut. Dan mereka mengatakan ini adalah unta ham. Nah, aturan-aturan itu adalah aturan-aturan jahiliyah, bukan aturan Allah. Tapi orang-orang kafir itu membuat aturan seakan-akan itu adalah aturan Allah, karena itu dilakukan orang-orang jahiliyah seputar Ka'bah situ. Jadi dianggapnya itu aturan Allah, padahal itu aturan dari nenek moyang mereka, dan kebanyakan mereka itu tidak berakal. Artinya mereka itu membuat aturan-aturan itu hanya mengikuti bapak-bapak mereka. Sebenarnya mereka sendiri juga tidak tahu aturan itu. Itu zaman jahiliyah dulu ada namanya bahiro, saibah, wasilah, dan ham. Itu sebenarnya semua unta yang dibuat aturan-aturan tertentu. Nah, aturan-aturan itu sebenarnya aturannya orang-orang itu sendiri, orang-orang jahiliyah itu. Sama sekali bukan aturan Allah, tapi mereka menganggap itu adalah aturan Allah, karena kebanyakan mereka adalah orang-orang yang tidak berakal. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzalallah
ila ma anzalallahu wa ila rasul qalu hasbuna ma wajadna ma wajadna alaihi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'lamuna syai'an wa la yahtadun. Wa idza qila lan nalikane diucapake lahum maring kaum ta'alau padha mrene sira kabeh ilama maring barang angzala kang wis nurunake sapa Allah Gusti Allah wa ilar rasuli lan maring utusane Allah ai ila hukmihi tegese maring hukum-hukume Allah min tahlili ma nyatane sangking ngalalake barang haram tum kang wis ngaramake sira kabeh qulu monggo padha ngucap sapa kaum hasbuna nyukupina ing kita ai kafina nyukupi ing kita apa ma barang wajadina kang nemu sapa kita ala ing atase ma apa anak yang biro-biro bapak-bapak kita minat dini nyatanya sayang agama wa syariatilan syariat qala mongko dawuh sapa Allah Ta'ala ahasibhum apa toh milang-milang sira kabeh dalika mengkono-mengkono ucapan walau kana lan lamun ono sapa aba'uhum bapak-bapak kaum iku la ya'lamuna ora padha ngerti sapa bapak-bapak kaum sayan ing suci-suci wala yahtaduna lan ora padha oleh pituduh sapa aba'uhum ilal haqqi maring perkara kang hak wal istibham lan utai istibham walau kana aba'uhum iku lil ingkari tutuh mano ingkar ya ayyalladzina eling-eling akeh amanu kang padha iman sabeladina alaikum netepano sira kabeh ampusakum ing awak dhewe ira kabeh ikhfadu tegese padha njaga sira kabeh ya ing ampus bisalahiha kelawan baguse ampus la yadurru ora bakal mbahayani kum ing sira kabeh sapa man wong dalla kang kesasar sapa man ida ihtadaitum nalikane wis oleh pituduh sira kabeh kila dingendikake al muradu kang dikarepake iku la yadurru ora bakal mbahayani kum ing sira kabeh sapa man wong dalla kang kesasar sapa man min ahli kitabi nyatane saking ahli kitab waqila lan dingendikake al muradu kang dikarepake iku ghairuhum selain ahli kitab li hadisin krana ana hadis li hadisi Abi Sa'labah krana ana hadis Abi Sa'labah al-Khushani saal tu takon sapa ingsun anha saking masalah Bahirah Sa'ibah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam faqala monggo dawuh sapa Rasul iktamiru padha ngramekno sira kabeh bil ma'rufi lan perkara kang bagus wa tanahu lan padha nyegah sira kabeh anil mungkari sang perkara kang mungkar hatta idza ra'aita hingga nalikane padha weruh sira syahan ing medhit mutaan kang di taati wahawan lan hawa nafsu muttaban kang dinut wa dunyalan dunya mau asorotan kang labeti wa ijaba kulli dhi ra'yin lan gumune saben-saben kang anduweni pendapat birokyi kelawan pendapat dhewe fa'alaika mongko netepano sira nafsaka ing awak dhewe ira rawa
ngriwatake hu ing hadis sapa Al-Hakimu Imam Hakim wa ghairi lan liyane Imam Hakim. Ilallahi maring Gusti Allah marji'ukum utawi baline sira kabeh. Jami'an sekabehane fayunabbi'u monggo bakal nyritakake sapa Allah kum sira kabeh bima lan barang kuntum kang ana sira kabeh ana ku ta'al maluna padha nglakoni sira kabeh. Fayujazi monggo bakal bales sapa Allah kum ing sira kabeh bi kelawan amal. Dawe Allah, wa idza qila lahum ta'alu, ketika diucapkan kepada mereka kesinilah, kesini semua, mari kesini kepada apa yang telah diturunkan oleh Allah, juga kepada Rasulullah. Kamu semua kesini, kumpul untuk menuju apa yang diturunkan oleh Allah juga Rasulullah. Artinya kepada hukum-hukum yang kamu telah menghalalkan sesuatu tentang, artinya sesuatu hukum yang halal kamu haramkan. Maka kembalilah kepada hukum-hukum Allah. Artinya aturan-aturan atau hukum-hukum yang ada di dalam Al-Quran juga yang telah diceritakan oleh Rasulullah. Jangan kamu menghalalkan hukum dari yang telah diharamkan, atau jangan kamu mengharamkan hukum yang telah dihalalkan. Maka orang-orang itu mereka berkata, cukup bagi kita apa yang kita temukan dari bapak-bapak kita, yaitu agama juga syariat yang sudah berlaku di Mekah pada waktu itu. Cukup itulah sebagai agama, juga sebagai syariat. Sedangkan apa yang dibawa, yang diturunkan Allah dan Rasulullah itu bukan agama kami, karena agama kami adalah agama yang dari nenek moyang kami, yaitu Nabi Ibrahim. Jadi orang-orang Mekah pada waktu itu mengira syariat-syariat jahiliyah itu dianggap itulah agama dari Nabi Ibrahim, padahal agama-agama itu sudah dirubah semua. Ya, bapak-bapak mereka, nenek moyang mereka yang merubah agama-agama itu, sehingga yang halal diharamkan, yang haram dihalalkan. Itulah kaum Mekah pada waktu itu. Maka Allah bertanya, awalau kana aba'uhum la ya'lamuna syai'a wa la yahtadun, apakah kamu tetap mengikuti bapak-bapakmu sedangkan bapak-bapakmu itu tidak mengetahui apa-apa, juga tidak mendapatkan hidayah apapun menuju sesuatu yang hak? Tidak sama sekali. Apakah kamu tetap mau mengikuti bapak-bapakmu itu? Ini adalah istifham ingkari. Istifham ingkari itu jawabannya pasti negatif. Artinya ya tidak mungkin kalau bapak-bapakmu sudah tidak tahu apa-apa, juga tidak mendapatkan hidayah, kok mau diikuti? Itu sudah pasti tidak mungkin. Kemudian Allah berfirman, wahai orang-orang yang beriman, kamu jagalah diri-diri kamu semua. Artinya jagalah dirimu dan dirikanlah sesuatu yang baik untukmu, karena tidak ada bahaya, tidak akan menyulitkan orang yang tersesat itu apabila kamu sudah mendapatkan hidayah dari Allah. Jadi orang-orang yang tersesat
itu tidak ada bahayanya sekali untuk kamu, karena kamu sudah mendapatkan hidayah dari Allah. Itu adalah orang-orang yang beriman. Yang dimaksud ayat ini, orang-orang yang tersesat tersebut adalah ahli kitab. Tapi menurut qil yang lain, yang dimaksud bukan ahli kitab. Sesuai dengan hadis yang diriwayatkan dari Abi Sa'labah Al-Khushani, beliau bertanya kepada Rasulullah tentang orang-orang yang tersesat, orang-orang yang mengamalkan saibah, bahirah, dan lain-lain. Orang mereka yang tersesat itu ditanyakan kepada Rasulullah, maka Rasulullah menjawab, yang penting kamu melakukan sesuatu itu yang baik dan tinggalkanlah yang mungkar. Sehingga ketika kamu melihat orang pelit dan pelitnya ditaati, atau orang yang selalu mengikuti hawa nafsu, atau orang yang hanya dunia yang dipikirkan, hanya dunia yang dicari, kemudian orang-orang yang hanya bangga dengan pendapat-pendapatnya sendiri-sendiri. Ketika keadaan sudah seperti itu, maka kamu hati-hati. Kamu harus menjaga hatimu, jangan sampai ikut-ikutan orang-orang tersebut. Hadis riwayat Imam Hakim dan yang lain, artinya ketika dunia itu sudah banyak sekali orang pelit untuk berbuat baik, artinya nggak mau menolong sesama, juga orang itu senangnya hanya mengikuti hawa nafsu, kemudian harta dunia itu sudah menjadi kiblatnya, kemudian ketika dia mempunyai pendapat, hanya pendapatnya sendiri yang diagung-agungkan, pendapat orang lain dianggapnya salah semua. Nah, ketika zaman sudah keadaannya seperti itu, kamu jaga diri kamu. Ingat, ilallahi marji'ukum. Semua akan kembali kepada Allah, semuanya. Maka Allah akan menceritakan apa yang kita lakukan, apa yang kita lakukan, Allah akan menceritakannya kepada kita dengan apa yang telah kita lakukan. Maka Allah nanti akan membalasnya. Semua amal perbuatan kita yang mengikuti aturan Allah dan Rasulnya pasti mendapat surganya Allah. Tapi yang tidak mau mengikuti aturan Allah pasti neraka. Jadi pesan Allah pada waktu itu kepada orang-orang yang beriman, kamu jangan takut dengan orang-orang yang akan menyesatkan kamu. Kalau orang-orang Yahudi, ahli kitab itu, keinginan mereka adalah supaya kamu murtad lagi. Itu adalah keinginan ahli kitab Madinah pada waktu itu. Kemudian wakilah ayat ini ditujukan kepada orang-orang yang beriman, tidak hanya bahayanya ahli kitab, tapi bahasanya ketika orang itu sudah mengagungkan hawa nafsunya. Mereka berpesta pora dengan dunia ini, juga merasa dirinya paling baik, pendapatnya paling benar. Nah, ketika itu kamu harus bisa menjaga diri, karena waktu itu kita semua orang-orang yang beriman itu akan dikembalikan kepada Allah. Dan Allah akan menceritakan apa yang telah kita lakukan, dan Allah akan membalasnya kelak di hari pembalasan. Ya ayyuhalladzina amanu syahadatu bainakum idza hadara ahadakumul maut إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم أو آخرون من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم
asabatum musibatul maut tahbisunahuma min ba'di sholati fayunqasimani billahi in irtabtum la nashtari bihi samanan walau kana dha qurba wala naktumu syahadatallahi inna idhal laminal asimin. Ya ayyuhallazina eling wakeh amanu kang padha iman sapa ladina syahadatu bainikum utawi kesaksiane di antara sira kabeh ai neksekno sira kabeh ing dalem antarane sira kabeh idza haduruna likane hadir ahadakum ing salah siji ira kabeh apa al mautu mati ai asbabu tegese sebab-sebabe mati hinal wasiyati rupane ing dalem nalikane wasiat sapa isnani wong loro dawa adlin kang adil mingkum sangking sira kabeh. Ayat ya ayyuhalladzina amanu iku khobarun kalam khobar bimaknal amri kelawan nganggo maknane perintah aliyasyad tegese becik neksekno sira wa idhafatu syahadatin lan utawi idhafai lafat syahadatu bainikum libaina maring lafat baina iku alal ittisai dudu makna kejembaran wa hina lan utawi lafat hina iku badalun terkebe dadi badal min idza sangking lafat idza hadara au dzarfun utawa dzarab li hadara kadhe lafat fi'il madhi hadara au hakhoroni utawa wong liya karone min ghairikum nyatane saking saliyane ira kabeh ai ghairi milatikum tegese saliyane agama ira kabeh in antum lamun sira kabeh iku darabtum lunga sira kabeh ai safartum tegese lunga sira kabeh fil ardi ing dalam bumi fa asobat mongko ngenani kum ing sira kabeh apa musibatul mauti musibah kematian tahbisuna kang padha nahan sira kabeh huma ing saksi loro tawaqufuna tegese padha ngandhekake sira kabeh huma ing saksi loro lafat tahbisuna huma iku sifatun sifat akhoroni kadwi lafat akhoroni mimba di sholati sangking sawuse sholat sholat al asri tegese sholat asar fayuk simani mongko padha sumpah karone sapa akhoroni yahlifani tegese padha sumpah karone sapa akhoroni billahi lan Allah inir tabtum lamun mamang sira kabeh ai syakaktum tegese ragu sira kabeh fiha dalam kesaksiane wayah ulani lan padha ngucap sapa akhirane la nashtari ora bakal adil sapa kita bi kelawan Allah billahi tegese kelawan Allah samanan ing rego ai wadon dose rego nak khudu kang ngalap sapa kita hu ing saman badalahu hale dadi gentine sumpah menat dunya saking dunya bi anna khalifa klan yen toh sumpah sapa kita bi klan Allah ana syahadu utawa ana syahada utawa nakseni sapa kita kaziban ing kuro li ajli krana arai samanan rego walau kana lan senajan ono apa al muksamu lahu
kang disumpahi au masyhudun lahu utawa kang disekseni ana iku dah kurba anduweni kerabat korobatan tegese kerabat minhu sangking mayit wala naktumu lan ora bakal nyimpen sapa kita syahadatullah ing kesaksiane Allah allati kang amarakan perintah sapa Allah nang kita pihak lan lati inna temen sedune kita idan nalikane ai in kata mana nalikane nyimpen sapa kita ha ing kesaksian iku laminal asimina yakti saking golongane wong kang padha dosa kabeh fa in usira mongko lamun diketokake ai itola atese diketokake ba'da halafi ma ing dalem sawise sumpahe saksi kang pertama ala annahuma ing atase temen setune saksi loro kang awal iku istahaqqu luwih berhak sapa saksi loro isman ing dosa fa'ala tegese padha nglakoni sapa saksi loro mak ing barang yuji kang wajibake ing ma min khiyanatin nyatane saking khianat au kitbin utawa goro fi syahadati dalam kesaksian bi an wujida kelawan ditemu ing dauma ing dalam sandinge saksi loro masalan ing dalam upamane apa ma barang ittahama kang prihatinake sapa saksi loro bi kelan mah wa idda ayalan padha ndakwa karone padha ngaku karone annahuma temen setune saksi loro iku ittaba'a iku ibta'a padha adul sapa saksi loro hu ing benda minal mayiti sang mayit awasia utawa wasiat sapa mayit lalu maka saksi loro bi iklan mal fa akhirane monggo te saksi loro kang liya yaqul manikang jumenengi mako mau ing panggonane kesaksian kang pertama fi taujihil yamin ing dalem madhepe sumpah alaihi ma ing atase saksi loro minal ladina nyatan sampun akeh istahaqqu kang amrih ngahaqi alaihi ing atase ladina al-wasiat yang wasiat wahum utawi ladina iku al-warasatu ahli waris wa yubaddilu lan ganti menal akhoroni wa yabdalu lan dadi badal min akhoroni nyatane saking lafat akhoroni al aulayani kang kawitan karone kang awal karone bil mayit lan mayit ai al aqrabani tegese kang parek karone al aulayani tegese kang luweh utama karone bil mayit lan mayit ai al aqrabani tegese pira-pira kerabat ile maring mayit wa fi qira'atan dalam siji qira'ah iku al awalina nganggo lafaz al-awalina jam'u awalin jama'a lafaz awal iku sifatun sifat au badalan utawa badal minal ladina saking lafaz ladina fayuk simani monggo padha disumpah karone billahi lan nama Allah ala khiyanati syahidaini ing atase khiyanate saksi loro wa yaqulani lan padha ngucap karone la syahadatuna yakti utawi kesaksiane kita ayaminuna dese sumpah kita iku ahqqu luweh berhak asdaku dese luweh bener minasyahadatihima tenimbang kesaksiane saksi loro kang awal ayaminuhuma dese sumpah saksi loro kang awal wama tatena lan ora bakal ngliwati sapa kita tajawasna tegese ora ngliwati sapa kita al-haqqa ing perkara kang hak fil yamin ing dalem sumpah inna idzal temen sedene kita idzan nalikane nglewati watas iku laminaz zalimina yakti saking golongane wong kang padha zalim kabeh.
Dawai Allah, wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya kesaksian di antara kamu semua ketika hadir suatu kematian kepadamu, ketika hadir salah satu dari kamu suatu kematian, maka ketika kamu berwasiat, hendaklah didatangkan 2 orang saksi yang adil dari kamu semua. Lafaz ya ayyuhalladzina amanu syahadatu bainakum iku khobarun kalam khobar bimaknal amri lan nganggo maknane perintah ailiyashad darpun supaya nyeksekake sapa ahadukum wa idafatu syahadati lan utawi wa idafatu syahadati libayan, artinya dimudhafkannya lafaz syahadatu bainikum dengan bainikum itu menunjukkan arti ittisa, artinya keluasan. Kemudian hinal wasiati itu terkaitnya menjadi badar daripada idza haduru, ketika berwasiat, atau bisa juga menjadi zarab daripada lafaz fi'il madhi hadur, atau 2 orang saksi selain kamu, artinya selain dari agamamu, ketika waktu itu kamu sedang bepergian di muka bumi, kemudian datang kepadamu suatu musibah kematian, kemudian kamu semua menahan 2 orang saksi tersebut setelah sholat asar untuk bersumpah atau disumpah kedua saksi tersebut. Waktunya setelah sholat asar, karena setelah sholat asar itu adalah waktu yang sangat kritis. Biasanya orang takut kalau bersaksi bersumpah setelah sholat asar, itu takut berbohong, karena itu waktu-waktu yang sangat bahaya bagi orang-orang yang bersumpah. Maka kedua saksi tersebut harus disumpah pada waktu setelah sholat asar. Apabila kamu masih ragu tentang kesaksian mereka, maka mereka harus mengatakan la nashtari bih samanan, kami sama sekali tidak membeli kebenaran hanya dengan harga yang sangat sedikit, yaitu harga dari dunia ini. Artinya kami bersumpah dan bersaksi benar-benar karena Allah tidak ada kebohongan sama sekali. Walaupun yang bersaksi, yang disaksikan atau yang disaksikan, yang disumpah itu adalah kerabat, tetap wala nakum syahadatallah, tetap berkata tidak menyimpan sama sekali kesaksian Allah, artinya sesuai dengan yang diperintahkan Allah. Apabila kami dalam sumpah itu menyimpan kesaksian yang sebenarnya, maka pasti kami termasuk orang-orang yang berdosa. Itu adalah sumpahnya seorang saksi. Kemudian apabila diperlihatkan bahwa sumpah daripada saksian 2 orang yang pertama itu adalah kesaksian yang dosa, artinya mereka melakukan pengkhianatan atau bohong dalam kesaksiannya, karena ditemukan dari mereka sesuatu yang mereka anggap penting, kemudian mereka mengaku bahwa harta itu adalah dibeli dari mayit tersebut, atau mayit itu berwasiat kepada 2 orang saksi yang pertama tersebut yang bukan seagamanya. Maka 2 saksi berikutnya mengganti kedudukan saksi yang pertama karena lebih berhak, juga seagama, juga masih termasuk kerabat, karena merasa lebih berhak
untuk menjadi saksi karena kerabatnya daripada mayit tersebut, maka keduanya tetap disumpah dengan menyebut nama Allah, bersumpah bahwa saksi yang pertama itu adalah berkhianat, maka kesaksian kami adalah yang lebih benar daripada kesaksian yang pertama, karena kesaksian yang pertama itu agamanya juga beda, sedangkan kami lebih berhak tentang hartanya mayit tersebut, dan kami tidak mungkin melewati batas daripada kesaksian, karena sesungguhnya apabila kami melewati batas, maka kami termasuk orang-orang yang zalim. Al-makna wallahu alam bishawab. Lanjutannya keterangannya besok. Dari saya kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.